Snat temliliyin n tmedyazt i d-yellan ussan-agi di tmurt n Leqbayel i d-isemlalen aṭas imedyazen akken ad sqerdcen tilufa-nsen, ad zzenzen s wusten idlisen-nsen, u ad d-awin tamedyazt ɣef tudert d wayen d-iḍerrun. Tamedyazt-agi tella-d i temdint n Uqbu, lwilaya n Bgayet, gar-asen 24 akked 27 n wayyur-agi n Bujamber ideg i nella. D timlilit di tezrigt-ines tis tesɛa i d-thegga tiddukla Itri Adelsan n Uqbu, akka d-tettwalim ttṣawra-agi. Timlilit tis snat tella-d di temdint n Tizi Raced di lwilaya n Tizi Wezzu. D timlilit n usmekti akked tejmilt i umedyaz ameqqran Si Muḥ Umḥend i d-thegga tiddukla Tigejdit n Tmusni n tama-agi n Tizi Raced. Timlilit tella-d gar 27 akked 29 dujamber 2015 ideg i nella, u tella-d di temkarḍit n temdint n Tizi Raced. Mazal ad d-nuɣal ɣer temlilit-agi-ni deg wussan i d-iteddun s ttfaṣil. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. D sser-im yettudumen i t-id-yekksen i lmeyytin. Nekkini werǧin umneɣ d amedyaz ara d-griɣ, neɣ nekk ad ḥemmleɣ s tayri ad ḥalfiɣ. Zgiɣ, zgiɣ qqareɣ i lǧerra-s nekki xḍiɣ, imiren nekk ur faqeɣ, ziɣ di tlemmast-is.